Муслъымэн джэмэхьэт, псори гъуэгуанэ дытет. Гъуэгуанэ псоми гугъуехь гуэр пыщӏа, гъуэгум и кӏыхьагъ, и бгъуагъ щӏыжаӏари ара. Община мусульман. Все мы находимся в пути, всякая дорога сопряжена с определенными трудностями. Поэтому в народе говорят, ширина пути ничуть не меньше, чем ее длина. Цӏыхур пщэдджыжьым и унэм къыщӏэкӏыу пщыхьэщхьэм екӏуэлӏэжыхукӏэ егъэлеяуэ куэдым кӏуэцӏрокӏ, мыдэкӏэ и щӏыбагъым къыдинахэми ӏэджэ я нэгум щӏокӏ. Начиная с момента выхода утром из своего дома и до возвращения вечером обратно, человек проходит через невероятное множество событий, и домочадцы, которых он оставляет позади себя, также становятся свидетелями многих дел. Цӏыхум езым и акъылкӏэ зэригъэзахуэ къудеймкӏэ псори зэблэкӏыфу, псори зэфӏэкӏыу къыщыхъужмэ, и щхьэр къегъэпцӏэж. Если человек полагает, что он сам все преодолевает и все находится под его контролем и управлением, то он сильно заблуждается. Къикӏращи, цӏыхур Аллаху Тэхьэлам къимыхъумэмэ, цӏыхухэмрэ шейтӏанхэмрэ я зэраным щимыхъумэмэ, уеблэмэ езы дыдэм и щхьэ и зэран екӏыжыным щимыхъумэжмэ, гъуэгукум къинэну ара. Если человека не будет хранить Всевышний Аллах, не будет оберегать его от вреда людей и джиннов, и даже от вреда, наносимого им самому себе, то он окажется в крайне затруднительном положении. Аллаху Тэхьэлам сыкъимыхъумэмэ, хъума сыхъунукъым. Аллаху Тэхьэлам къыздимыгъэпсынщӏэмэ, псынщӏэ ӏуэхур хъунукъым, жиӏэу цӏыхум и гупсысэр абы хуэкӏуамэ, адэкӏэ а хъумэныгъэр къызыхэкӏ щхьэусыгъуэхэм егупсысын хуейуэ ара. Если же человек начал понимать это и говорить, если меня не защитит Всевышний Аллах, то я не буду в безопасности. Если Всемогущий Господь не облегчит мои дела, они не будут для меня легкими, то следующей его заботой должны стать причины, способствующие этой безопасности. Псом япэ иту а хъумэныгъэр къызыхэкӏыр езы цӏыхум Аллаху Тэхьэлам и унафэхэр ихъумэу, и гъунапкъэхэм емыбакъуэу, диным хуэпэжу, муслъымэныцӏэм хуэфэщэжу дунейм зэрытетра. В первую очередь эту безопасность гарантирует то, насколько человек хранит заповеди Аллаха, не преступает границы, установленные Всевышним, предан своей религии и ведет образ жизни, соответствующий личности мусульманина. Ара къыщӏэкӏуэри бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу, Ихьфэзиллахэ яхьфэзк, ихьфэзиллахэ тэджидху туджахак, жиӏэу. Алыхьыр хъуми езыми укъихъумэнщ, Алыхьыр хъуми уи пащхьэ иту бгъуэтыжынщ. Это мы находим в словах посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует. Храни Аллаха, и Он будет хранить тебя. Храни Аллаха, и ты обнаружишь Его перед собой. Цӏыхум диныр фэрыщӏу зэрыхэмылъыр нэхъыбэ дыдэу къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ пщэдджыжь нэмэзыр. Ара хъун ар зыщӏами пщӏэ лей щӏигъуэтыр. Пщэдджыжь нэмэзыр зыщӏар Аллаху Тэхьэлам и хъумэныгъэм хэтщ, Аллаху Тэхьэлар абы къыхуосакъ, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Одним из главных показателей того, что человек является верующим не только на словах, но и на деле, является утренняя молитва. Видимо, поэтому тот, кто совершил его, удостаивается у Аллаха отдельной чести. Тот, кто совершил утреннюю молитву, находится под защитой Аллаха, сказал посланник Всевышнего, саллаллаху алейхи вассалям. Икӏи зыгъэунэхуам ещӏэ, цӏыхум и пщэдджыжь нэмэзыр и чэзум ищӏу и махуэр щригъэжьам и дей, а махуэр зэрекӏуэкӏымрэ нэмэзыр щимыщӏам и дей зэрекӏуэкӏымрэ фӏыуэ зэщхьэщокӏ. И действительно, кто испытал это на себе, тот знает, день, начатый своевременной молитвой, и день, начатый по-другому, сильно друг от друга отличаются. Адэкӏэ цӏыхур и щхьэкӏи, и динкӏи, и бынкӏи, и мылъкукӏи къэхъума хъун папщӏэ, пщэдджыжьым жаӏэ дугьэхэмрэ зикрхэмрэ теухуауэ бэлэрыгъ хъуну. Далее, чтобы человек был в безопасности сам, а также относительно своей религии, своих детей и имущества, он не должен пренебрегать утренними дуа и зикрами. Дугьэм мыхьэнэшхуэ иӏэ. Дугьэм цӏыхур къэзыгъэщӏам ирепхыж, къэзыгъэщӏам пыщӏам и насып. Мольбы имеют огромное значение. Дуа напрямую связывает человека с его Создателем, и счастлив тот, кто связан со своим Создателем. Лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам зыгуэр гъуэгу щытригъэхьэм и дей. Ара дугьэ хуищӏу щӏыщытар, Астаудиуллаха динак уэ аманэтак уэ хъэуатимэ а'малик жиӏэу. Алыхьым солъэӏу къыпхуихъумэну уи диныр, уи анэмэтыр, уи лэжьыгъэхэм я кӏэухыр, жиӏэу. Исходя из этого, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправляя кого-либо в путь, обращался за него с мольбой: «Молю Аллаха о сохранении твоей религии, твоего аманата и о благом исходе твоих дел». Ибн Къайим, рахьимахуллах, а пщэдджыжьымрэ пщыхьэщхьэмрэ жаӏэ зикрхэр зауэлӏым щитӏагъэ гъущӏ джанэм иригъэщхьа. А джанэр нэхъ ӏувыхукӏэ зыщыгъми къылъэӏэсыр нэхъ мащӏэ мэхъу. Уеблэмэ езым къылъэӏэсыныр къэгъэнауэ, къеуам езым и дей игъэзэжу техуэжынкӏэ хъунущ, зикрри апхуэдэу щытыфыну. Ибн Аль-Каим, да будет доволен им Аллах, сравнил утренние и вечерние азкары с железными доспехами, в которые облачается воин перед боем. Чем толще броня, тем в большей безопасности находится воин. Более того, если кто-то покусится на него, нанеся ему удар, отдача может поразить его самого. Такую же функцию могут выполнять и зикры. Цӏыхур и щхьэкӏи, и бынкӏи, и мылъкукӏи хуэныкъуэ Аллаху Тэхьэлэ къихъумэну. Ауэ нэхъыбэ дыдэу зыхуэныкъуэр и диныр къыхуихъумэнра. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, диныр хъума мыхъумэ, цӏыхур унэхъуа, гъащӏэ пэж дыдэ здэщыӏэ ахърэтыр ӏэщӏэкӏа. Человек сильно нуждается в том, чтобы Аллах оберегал его самого, его семью и его имущество. Но в большей степени он нуждается в защите своей религии, потому как если человек не сохранит свою веру, он погибнет и упустит свой ахират, в котором находится настоящая жизнь. Нобэ зэи хуэмыдэжу муслъымэн диным и бийхэр ерыщ екӏуа. Ислъам диным и цӏэр ягъэутхъуэн папщӏэ ялъэкӏ къагъанэкъым. Езы муслъымэнхэми я диным хуэмыфэщэжу куэд яхэтщ. Сегодня, как никогда, враги ислама ополчились на нашу веру, не отступая в своем стремлении хоть как-то очернить религию, да и в рядах мусульман немало тех, которые компрометируют ислам. Адэкӏэ муслъымэнхэм я щхьэм лей къытехьэр куэд. Лейм пагъэувыну яӏэ ӏэмалхэри мащӏэ. Муслъымэнхэр ӏэпцӏанэ-лъэпцӏанэу утыкум иджыпсту итщ. Помимо этого, на мусульман со всех сторон обрушиваются в большом количестве беды и несчастья, а средств, которые можно противопоставить этому, мало. Мусульмане сегодня слабы и безоружны. Нтӏэ, мис апхуэдизым укъамыгъэшу, узэбламышу, уи диным утрамышу, абы шэч къытомыхьэжу укъызэтенэн папщӏэ, Аллаху Тэхьэлэм укъихъумэну ухуэныкъуэ. Чтобы это все не надломило тебя, не деформировало твое сознание, не увело с прямого пути, не посеяло сомнения в твоем сердце относительно твоей религии, ты нуждаешься в защите Аллаха. Иужьым мыри жыӏэжыпхъэ. Гъуэгум къыщыхъу нэщӏэбжьэхэр егъэлеяуэ куэд хъуа иджыпсту. Цӏыхупсэм, цӏыху мылъкум ириджэгухэр уэрамым дэз хъуа. Абыхэм я зэран къомыкӏыну, уэри зыми зэран ухуэмыхъуу укъызэтенэну ухуеймэ, япэ дыдэ Аллаху Тэхьэлэм и хъумэныгъэм ухуэныкъуэ. В завершении хотелось бы отметить, что стало много происшествий на дорогах. Много развелось на улицах тех, кто покушается на жизни и имущество людей. Если ты хочешь быть в безопасности от них и никому не навредить сам, то в первую очередь ты нуждаешься в защите Аллаха. Ди щхьэкӏи, ди динкӏи, ди бынкӏи, ди унагъуэкӏи, ди мылъкукӏи Аллаху Тэхьэлэм дыкъихъумэ. Нэхъыфӏкӏэ фӏэкӏа зыдмыхъуэжу, Аллаху Тэхьэлэм дигъэпсэу, щытыкӏэм и нэхъыфӏ дыдэм тетуи и пащхьэ дришэж. Да хранит Аллах нас самих, нашу веру, наших детей, наши семьи и наше имущество. Дай Аллах, чтобы мы менялись только в лучшую сторону и вернулись к Нему в лучшем своем состоянии. Къудс щӏыналъэм леишхуэ къызытехьа ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм яригъэӏуэтэж. Хамэ щӏыпӏэ къикӏыу зи унэм исхэр изыхуну къэкӏуа журтхэм я щхьэр здахьынур ямыщӏэу Аллаху Тэхьэлэм къигъанэ. Пусть Аллах облегчит жизнь нашим братьям и сестрам на земле Аль-Кудс. Пусть Всевышний заставит скитаться по земле и не даст покоя тем евреям, которые выгоняют людей из своих домов.